Ovo je drugi deo od Hase i Fiko. Ajde, ovo je drugi deo, posle teti mlađeta. Čeka da otera momce u dvorište. Pa teke nemo pošte Fiko. Pa da, tu trebamo da idemo na nove teje. Možda da moramo da se kupamo, a voda ne radi. Znači, da idemo u park. Čekamo dok padne gore da nema kita. Ako kita pada, bit će mokro. Da idemo da ne radimo. Pazi na makare, bre. Pa čekaj, bre. Baba, stavi ovdje u kujnu, bre, nemoj tad ovdje na donete. Baba, tate, čekajte malo. Baba, tate stavi baba ovdje u kujnu. I neka makare pred vrata, bre. A šta darujete vi ljudi? Pa, datemo jedno ovdje, jedno dete, drugo ovdje. A šta daje gospodin Fiko da čujemo? Kada Fiko, tate, kada? Kosta, hoćeš da jedeš, da bi te deda. Daj par džuleba, molim te. Tekni, deda, tekni. Deda! Ajde na pivo, ajde, deda, ajde, Fiko! Fiko, ajde, Fiko! Di meni, Fiko! Daj za Kostu moga jedno pivo, bre. A da to kostu, pa na celatu hladno je, utvori se. Otvori, brate. Da ga otvorite. Ajde, ugati, nećemo biti, pusti me, ajde,